राशिफल की थोरम मियंग ताबिरिब ख्वाई पुनंग पुतरांग लोकसभा लोइना खुरुमजरी ngasi ayuk pung 12 minute ama phawa lamta gi mangani pale matungdi tarukni palani ngasi tang kun gani thoi tha ani lising ani kun ga taru ing numaijing numit asigoiba rasifal miyamda paudamjari ahan bone lokot saba mes rasifal ningba thungjaba miyamna tengbang ningba imung manung su wakal tanaba hakchang nungaiba henba amadi aki akhang koksaba numini leisa pakhang yone ningjaba mapa sagani thoni polam lei angangba brisa sigphal thona leiba imung manunggi wataba ningthina poram sindokba heiba amadi yenaba tandabana oijaba hena phanggadaba numini leisa pakhanggi oina ikai khumnabigani ikai khumnabadi phangjagani thoni polam lei angauba mithun rasigphal nasana nai chakhut kani sendong leigani aphaba wakal thokani wanom thonom hanagum kana jagani maruma pangnadi hunduna ngangi leisa pakhang yone laibak phai thoni polam lei asangba kismis karkara sigfal haksang kingba wakal thokpa madiana wa sa tawba yabanu mini wasat wanom di sel chauna satkani yengna bana pangali leisa pakhang yone ningjaba thungani thoni polam lei napu kismis singara sigfal anam tana thopanganu haksang nungaiba watli puning leitadana hoya pharurabadi mi paibadum nangani maruki mateng di kana jagani leisa pakhang yoina thona phudu thoni polam leichini angangba mathang lokot saba kanya rasi fal haksang nungaiba helani arang arak phangbagum mina ikai khumnabigani yenabana yeknaba hengat kani haipa sabana thabak pangani leisa pakhang yona laibak leiroi thoni polam lei higo tulara sigfal puning na ningmadumak pangba ngamjaragani loksing na samu phagani yenabada ngambinaba leiroi nasa nanaiga lana khannabadi hanagum lei leisa pakhang yoina nungsiba phangbagi nungaijai thoni polam lei higo brisik rasigfal laibak yamna phare afaba thabakta singnaba thadoktuna khuchau thahuro napal amadi miwada lupanadi nangi oiba mi kainagani leisa pakhang yuna nungsi maridi phai thoni polam lei angangba dhanu rasigfal nasak naralamadi matamang danaba hanthaba loinaganu asaw bana mangoinaganu imungi wadi mangba leiroi poram sindokpa kana jagani leisa pakhang yona tapthau ikai khumnabigani thoni polam leisini angangba makara sigfal khanthadana wangang dabana chopa yabadai kanjagani heipa sabana hena yeknaba pokhangani arang arak siksillu nasak narandi phangani leisa pakhang yona ningmana moigani thoni polam leinapu kismis kumbra sigfal laibak thoina phaba anoba wakhalon pokpa miyamna tengbang ningba hanagum lei lokthok chathok ningbadi angakpani pangthaganu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo aroi bone lokot saba minra sigfal kaina bagi nungai taba nasang naran chatpa yeknabana pangalba nasana nai mayeng taba lei thona phudolabadi aningbadi pangani leisa pakhang yoina wakhal pikthaganu thoni polam leichini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punopu rajen khumuksamna khurumjari